Namê mi Qemer o. Qemer o. Qemer Koçekê Hezret Elî yo. 38 de kî ma domon bîme. Îta na miletê ma dimê ostoro ra girêda ber na cor. Ke qir kerê, Feyzî Çakmak emir da, moa mi tirkî zonenê o zaman. Tirkî qesey kerdêne ya? Ya, moa mi, zu moa mi zonenê. Çike qeza Mazgêr de bîye, wa ho uzay musay vî. Ya. O zaman kes nêzonenê. Her kes zonê ho qesey kerdêne. Ama nika se bîyo apo, apo? Dezo de henen zerrê mi der o ke, nika endî miletê ma, însanê ma zonê xo xo vîra kerdo. Nê. Vîra nêkenê, qesey nêkenê. Gencî, doman qe qesey nêkenê. Mi de cîgera xo ra vace. Vaze. Jûyê sadîst va ke ez na zon nêzon. Mêro mi va kutik oğlu kutik. Mêro mi va 38 de ma na zon ma xelesnayîme. Ti qey nîya qesey kena vana ez na zon nêzon. Eya, nika ke to qesey nêke zonê ma beno vînd, sat pê ma evi keno. Na zon zonê de evik o. Ne Îngilîza yeno ney, ne Amerîkana yeno ney, ne evik yeno ne, ne Almanca yeno. Na zon zonê Dêsimî yo.